lo duhpi ka Bawi Jesuh. Uanten khui ta an pe, ziang pawl an pe timi zohnak kan nei peh ding. Ka video clip a neta bik ah khan uanten peknak hi khui in a thok. Zo si a pe hmaisa biktu le cui si in a pehzul a petu zo a si timi siseh. Cun dan um hlan ih pekmi maw a si, dan um hnu ih pekmi a si. Cun ziang ruangah uanten an rak pe timi pawl simfengnak kan rak nei zo ih, tuiṭum ahcun dan pek hnu ah lo le dan caan ah ziang pawl si ṭhen 10 ih ṭhen khat an rak pek timi zohfengnak kan nei ding ih, a net tiang in rak thlir dingah ka lo sawm si. Hmun hnih Baibal bung cang kan zoh ding ih, a hmaisa ah Puithiam Hnaṭuan bung 27 cang 30 in cang 34 ka run siar ding ih, Pathian in himi sungah hin a minung Israel mi pawl hrangih a tuahmi dan, a si lo le Israel mi pawl in an tuah an thlun tengteng dingmi thupek kan hmu ding. Ka run siar ding. Nan lo ihsin a suakmi rawl le thingrah sungin ṭhen 10 ṭhen khat cu Bawipa ih ta a si. Bawipa ih hrangah a thianghlimmi a si. Mi pakhat in cu pawl cu tlen a duh a si ahcun an khiahmi zat a man le zatek 20 a pek pei. Ṭilva khal 10 sungah pakhat cu Bawipa ih ta a si. Ṭilva nan siar tikah a pahratnak cu Bawipa ih ta a si. Cuti ih siar a si tikah a pahratnak cu a ṭawnṭai bik si dingah a neitu pa in ngaihtuah hlah seh. Hrilciami hrangah aiawhtu khal a nei thei lo pei. Ṭilva pakhat cu a dangin a airawlter a si ahcun ṭilva an pahnih in Bawipa ih ta an si pei ih tlensal khal an theih lo ding. Hi dan pawl cu Moses hnenah Bawipa in Israel mi hrangah Sinai tlang par ih a pekmi an si. Pathian minung pawl cu hi caan kan zoh tikah Moses ih hruainak hnuai ah Sinai tlang par an thleng ih Israel miphun pumpi in Pathian par ih an tuah tengteng dingmi uanten peknak thuhla felfai tak ih simzir awknak hitawkah kan hmu ih, ziang pawl Pathian in pe dingah a rak fial, khuitawk ih ta pawl an pe timi hi tu kan siarmi Baibal bung cang sungah khan a um ih, cang 30nak ah nan lo ihsin a suakmi rawl le thingrah sungin a ti. Lo hnaṭuannak, cuihsin an thlaici cinmi thingrah sung ihsin, cun 32 kan zoh tikah ṭilva khal 10 sungah pakhat cu Bawipa ih ta a si, Bawipa ih hnenah nan pe ding timi kan hmu thotho. Kan zoh a si len lo ihsin a suakmi, cuihsin thingthei rah, cun ṭilva an zuatmi pawl, cumi lak ihsin Pathian in ṭhen 10 ih ṭhen khat pe tengteng dingah a minung pawl kha a rak sim. Dan peksalnak bung 14 cang 22nak khalah kum tinte nan lo le nan hmuan in a suakmi rawl sungin ṭhen 10 ih ṭhen khat cu a dang tein nan ret pei, tiah Pathian in a ti. An lo hnaṭuannak ihsin siseh, an hmuan sung ihsin a suakmi ziangtinkim 10 ih pakhat kha Bawipa ih ta a si ti fiang tein hitawkah simzirnak kan hmu ih, cucu Israel fate pawl in Pathian hnenah an tuah, an pek tengteng dingmi a si. Uanten peknak thu hi video clip hmaisa kan rak sim bangtuk khan Moses san, dan san lawng ih um copmi a si lo ve. Dan pek hlanah Pathian hnen ih an lungawi lanternak le Pathian an upatnak ah Pathian ṭhatnak siar in Pathian ih kilvennak ruang ih Pathian an duhdawtnak lanternak ah Abraham siseh, Jacob in an rak pek thu kan hmu ih, cumi kha Pathian in ṭha hi a ti zet tla a si men ding. Pathian hi cuti in diktak ih ṭhen 10 ṭhen khat a rak petu tlunah khan a lungawi tuk tla a si men ding. Moses san a rung thlen tikah hin cun a minung zate in an tuah thluh dingmi ah Pathian in dan a si lo le thupek a run pe. Sile thusuhnak a um theimi cu an pek lo tikah a poi maw ti si len poi, ziang ruangah ti si len Bawipa in ka ta tiah a timi si ruangah Pathian ih savo a si, Pathian ih covo a si. Pathian ih covo va laksak, va ruksak timi cu thil ṭihnung ngaingai a si. Ṭhimnak ah ram kan toih tikah pakhatkhat kan ṭhen aw ṭheu si, vo kan sep ṭheu i mai vo, mai vo te kan la ṭheu. Cuvekin 1/10 hi Pathian in a minung pawl hnenah dan san kan zoh si len ka covo, ka ta tiah pek tengteng ding ih a rak forhmi a si. Tu Malaysia vek a si len USA, Australia, Canada ti vek ramleng ih a suak zo, a hleice in Laitlang ih lo hnaṭuan ih thingthei rah phun le cing ih pumcawm nawn lo pawl te ziangso a si le kan pek ding. Pathian in dan san a rung thlen tikah hin ṭhenhra ih ṭhenkhat peknak hi a run nemhnget sinsin ih a mi zate an tuah ding khalah thu a run pek tikah kannih tu ah hin lo kan tuah lo ih, hmuanthlai tla kan tuah lo ih, mi tam sawn cu ṭilva tla kan zuat lo a si len ziangso kan pek ve ding kannih thawn tein kan ti si len. Hi Moses san ah hin company ti vek um hrih lo, shopping mall tumpipi ti vek um lo, thungaithlak in dawr ti vek tla hi um lo, an sumpai hmanmi tam bik tla hi coin kan ti le pianawi ti vek hi si lai. Curuangah annih san ah an pumcawmnak hi an hman bikmi cu lo tuah, cuih si in hmuan tuah, cuih si in ṭilva zuat, cumi pawl kha an pumcawmnak ih an hman bikmi si. Curuangah tu kannih san ah cun san a thleng ih a cangkang vivo ih hmuan a tuahtu le thingthei rah, thlai rah a tuahtu hman in a tlangpi thu in zuar a si. Cuti si tikah kan pumcawmnak hrang ih sumpai kan lak luhmi, Pathian in ṭuantham hawl theinak in pekmi sungin kan ngahmi pohpoh ihsin pahra pakhat hi Pathian ih ta a si. Kannih khal in kan pe ve ding. Kannih ih covo a si lo, Pathian ih ta a si. Cumi cu thukam hlun ah Israel mi pawl khal in Pathian ih ta an rak pek vekin tuah kannih khal in kanmai ta a si lo ih Pathian ta a si. Kan pumcawmnak kan hmanmi pohpoh mi laksawng in ṭhenmi a si ah maw, TA tiang khal in maw, pastor kan si len, TA kan ngahmi sung khal in siseh, cuih si in kan thlahlawh sung khal in siseh, cuih si in mipi khal in kan pumcawmnak ih kan hmannak a si in sumpai kan lak luhmi ih pahra pakhat hi Pathian in ka ta ti ih Pathian hnenah kan pek tengteng dingmi si. Thusuhnak mi hrekkhat in in sut ṭheumi cu, Sapa, ziangtin hai mi hrekkhat in pahra pakhat cu a mal tuk, pahra pahnih, pathum, pali kan pe an timi te tiah mi hrekkhat in in sut ṭheu ih Pathian in in dilmi cu ṭhenhra ih ṭhenkhat 1/10 thu thawi pehpar aw cun pahra pakhat kha ti. Curuangah hiti in ka sawm ṭheu ih a rak thlirtu lak khalah cuvek thusuhnak nei nan um men thei. Pahra ah pahnih in dil lo ih pathum khal in dil lo ih pali khal in dil lo. Pathian in ka ta a timi cu pahra ih pakhat cekci kha a si ih kim takin, dik takin, fel takin ṭhenhra ih ṭhenkhat kha Pathian hnenah pe aw. Culen Pathian hnenah na lungawi a nasa tuk lawmmam ih lo len tam sin Pathian pek na duh si len ṭhenhra ih ṭhenkhat tlunah khan ṭhenhra ih ṭhenkhat si nawn loin peknak dang zawngin a si lo len Pathian hnenah ṭhenthum level tluk maw, ṭhenli level tluk khal siang takin na pe thei. Asinain Bible in in simmi cu ṭhenhra ih ṭhenkhat hi si. Curuangah a dang thawn kan cawhrawi lo ding kha thil thupi zet a si in ka thei. Curuangah kan neihmi Pathian ih malsawm kan donmi sung ihsi in ṭhenhra ih ṭhenkhat hi kan ta a si lo, Pathian ta a si. Kan pek lo a si len Pathian ih savo, Pathian ih covo long kan si ruangah hin, a si lo le Pathian ih ta fir kan si ruangah hin kan hrangah a ṭha lo ngaingai, ṭih a nung ngaingai a si. Ṭhenhra ih ṭhenkhat dik tak ih pe duh lo pawl hi an pek sian lo hnak ih tam sawn hi hmun dangah, thil dangah an cem ṭheu. Curuangah Pathian hi a fair, a strict tuk. Ṭhenhra ih ṭhenkua a tang laimi kha a ṭulnak ih thil dang kan taksa hrangah le thil dang kan hman ding hi Pathian in a zaangram lo lawlaw pakhat te lawng in dilmi a si. Curuangah dik takin ṭhenhra ih ṭhenkhat Pathian in a lo cawmnak, na hnaṭuannak le na ngahmi sung zate in zaangram lo in pe aw. Thlirtu zate hnenah Pathian in thar in thluasuahnak lo pe hram seh. Hi ka channel hi Pathian thu le hla ka seherh zawng tete ka man caan ih hlawm awknak hrang ka tuahmi a si. In rak subscribe hrih lo khan subscribe tuahnak le bell te hmehnak khan thazaang in rak pe cio dingah ka lo sawm ih, culen himi video ṭheh ah hin ṭhenhra ih ṭhenkhat khuitawk ah kan pe ding hi thupi ngaingai. Ṭhenhra ih ṭhenkhat kan pe nain ziang ruangah mi tampi Pathian ih thluasuah malsawmnak in tiamkammi kan parah thlen lo. Kan pek dan a dik lo tla a si men thei so khaw. Curuangah himi video ṭheh ah hin ṭhenhra ih ṭhenkhat khui hmun ah kan pe ding timi simfengnak kan nei leh ding ih, pehzom in cu lam khal in rak thlir ding khalah ka lo sawm si.